Ratu jak Ayu. Beres, keci campak. Yuk. Udah, udah, bangun, ini masuk. Jangan dulu nih. Ini masuk. Wah, segitu tuh berapa jam? Jadi 60 jam. Ini pada. Aduh. Yuk. Nah, ini si Bakti ya. Ah, udah masih itu. Ini lambat. Semangat kerjanya, Dita. Nah, ayo, Cina. Yuk. Dadah, Haji. Dadah. Mana, Cek? Nah, dah, dah, dah. IPS kurang apa? Kenapa? Ini. Apa? Oke. Oh, minum aja, Ben. Boleh. Istirahat. Nah, iya deh. Wes, tadi mana? Apa kata? Ih, Adi, sama apa? Boleh nanya nih. Mana? Mana? Bu, Bu Ma, bakso dua. Bagus. Ya, jadi bagus kan, nih? Iya, dia emosi, nak kalau merasa. Iya, Adit. Adit, tadi dia, Adit yang lagi. Awalnya timpalnya kan, kita minta. Nah, ada pedih kéto, nyecek ragu gén mulih. Ya, aluh to. Men makéto kan masalah kerjaé. Ada apa payuné? Cuman. Men umahé kali, ndang. Ndang, info angin, ya. Nah, terus semanika tuh, nah. Men yang kuda nih? Dia tadi. Nah. Nah, orangnya iwir aja bagus. Nah. Kelesan bakso no. Nah, né sing sih. Ayo, sidong tuh maneka, oh. Ini. Sing ini, ini, ini maneka nih. Masa? Oh, coba kau, eh. Eka. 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 Jo, Eka. Eka. Ka. Eh, iya, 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 jalan, jalan. Sepi sama tuh bisa. Nah, bagus ya, Dina, dia nonton tuh, nah. Ada. Ada, di. Sama. Swastiastu, Eka. Swastiastu. Eh, bagus. Kamu coba sebelah. Itu keadaannya bagus. Kira hijau. Ada, malesan. Malesan juga. Lalu ini udah. Ini wajar tugas Pak Brando ini ngocok. Iya, terus ada? Oné mana dirasa ngada. Aduh, kok juga. Aduh, aneh, Bang. Aneh lah. Ijo, ada apa ini? Ada aplikasi. Jam berapa? Jam 6, kan? Saja. Eh, kamu jam? Kamu belum mulai. Eh, raga kamu mulai lah, mana, nah? Oh, saja. Ada, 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 bagus. Tuh. Eh, bagian keluarga kan? Nih, Ayu bagian ini. Ini siapa yang bagus ini? Bagus ini. Saya maru. Sering saya pelajarannya maru. Sing, Pak Brando kan belum gitu, Pak Brando sama pelajaran. Eh, modo nih, Pak. Aduh. Coba ada yang apa sakit tuh, Pak. Eh, Pak Brando, Bu, tugas beliau. Ben sing ngerti, ben aku kan. Mantap, jadi maru-maru masak itu. Duh. Oh, kewacan. Tumben masih masuk kan ya? Ada anu, tumben dapat guru masuk. Saya kangen ya, cing, masih ya, kelihatan, cing. Eh, gitu. Tumben. Bagus, ya. Bagus. Sini aku ya kenal, Cang. Joseph ini namanya. Eh, alih, alih, alih. Alih, alih, alih. Cepet, cepet, cepet. Lulusan di mana? Ayo. Ayo. Ini apa yuk? Ayo, tuh, tuh, tuh. Aduh. Omongannya, melu. Ini dah. Melu. Itu. Siapa pancing munyi caya? Kok aja munyi caya? Oh, jadi bakat ya. Ah, lain. Ih, inggih mone to? Ulung cang mara. Nah, jelema cara cai ulung motor. Kene sebenarnya cang mara hubungin Cak Adik, Cak Yuda. Wah, banisan rumah itu yang tadi cai mah. Mani kalih kok. Ya, awas gitu. Wah, duit lemahnya. Cak jadi sih. Itu cina kancang? Siapa sih cina kancang? Oh, ada cina tuh. Pada baca di pada semeres. Wih, kecil campah. Iya. Ih, bukan Wirajaya, Adit. Ih, orang ada sih. Cai. Yuk, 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 yuk. Dengar itu ya, ada cewek Wira, Wira. Ada isu. Kita masuk cina itu ada cai ya. Kasih ndak mana lah ada cina, pokoknya itu dengan cai. Bah. Adit! Adit. Maksud Adit tuh kan, Ayu kan mau orang, Ayu aja bagus tuh sama timpal. Yang bikin Ayu bisa kuat sama aja Adit. Sisa yang cocok sama Adit, yuk. Yuk. Yang kita besuot kan. Ayu dia mesti sedih ya, Cik. Awas ya, Cina. Adit, kéngkén tuh, Dit. Negak lu, negak, negak, negak. Negak lu, Dit. Adi bisa kéné, Dit, Dit. Cak-cak, kemarin mé jak timpalé di sekolah. Adi bisa. Nyén dé nawang, dé nawang oyong-oyong mun di sekolah. Cak langsung antem jak timpalé. Aduh, kéngkén anu panak mémé né. Kén foto né pang tawang tuh kesaktian mémé né, kéngkén. Né, Mé. Bentar lu. Oh, né lemah né. Nah, Adit tenang gén, né Mimi yang ngurus. Nah, pas itu, Mak. Dia mau basuh nih. Kita pelan deh. I Putu Wirajalardana, rasang dadi kuatan tiang. Sira. Sana. Sana. Jalan sini, ini Mas Rama. Ih, bener nah. Aduh. Oyong, oyong. Ra, engkén ci, Ra. Bangun, bangun, bangun. Bangun. Engkén ci, aduh, ci, sebelum itu. Cang ibu ya. Aduh. Nah, ini bukan ci sing ngatain bakti. Ah, sing ada itu. Mau bisa bercuci. Jangan. Aduh, itu. Swastiastu. Swastiastu. Wénten keluhan napi nika? Niki tangan tiang sesek. Oh, kénten. Ngecek dulu nggih. Nggih. Itu. Iya, aku bisa itu. Jurusan isi administrasi nih. Nika bisa seken-sekenan belum nih? Hah? Napi maksud dokter? Menurut hasil pemeriksaan tiangé, kan wénten kendala napi niku? Oh, seken nika, Dok. Niki tiang saé nepukin buin tiangé selangkangan sareng batuk darah nika. Kan borang cang misi ke dokter, Mén. Mulih, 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 mulih. Iya, iya. Nah, tiang. Nih, adi nu sepi nah, padahal be jam enem. Oh, sepi sih parkiran. Eh, wéh, bagus tuh foto. Eh, di dia nah. Mana sih? Sana banyak kan ya? Sama kita tahu. Di beda aja. Enggak, gelem dia. Adi? Tawa waktu ngopi, dadanya sesak, badan panas, mesti batuk-batuk gitu. Mang bawa reksa kan? Bu, kalau ada apa? Aduh, belum musim gelem jadi, naik harga gelem. Yang itu jadi dan di waktu pinggiran. Harus sorean. Minum aja, Mas. Bagus. Bagus. Eh, ibu betah nih. Oh, nah, malu mulai lihat apa nih? Oh, nih. Swastiastu. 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 Rah, timpal-timpal gerah. Oke, main agak, agak, agak. Nih, sakit ci di. Jasa nawang, sebelum masuk langsung sakit tangkai, aduh. Aduh, bisa kan tuh ulian nih, kan aja ada tugas nih sih. Ah, saat gitu. Pidan dia kan? Tugas nih tuh. Oh, kan di sekolah. Aduh, yang itu jadi Ayu telepon Adit nah. Ih, Ayu sama HP. Dia suka aku jawab ini. Apa kosongnya? 727799. Bu makelo ci kerem dah, melukat nih. Ah, udah melukat ya. Dia, maksud dia yang kan? Ih, sing ada apa? Ayu sing percaya dia cara gitu. Apa sih sing ada apa? Maksud dia yang kan ngirim foto Ayu ajak Bagus ke Adit. Bah, ci sumber masalah Ayu berarti nih. Eh, sing ada apa? Nada sama udah keteng kan? Sakit sadar cai, Ci. Jangan sadak, Ci. Jangan sadak, lu. Karena aku sakit sadar cai. Sing kuat, Cang. Yuk, yuk. Kuburan ayu. Warung si mantul tuh. Utang mah dini. Aduh, nah, suksma nasi gua ngatur lagi ke rumahnya Adit, nah. Nah, sami ya. Eh, Gus, Gus, Gus. Eh, udah, Gus. Ah. Eh, jangan utang-utang aja. Utang oleh Adit. Ini, Bang, masalahnya beda tuh, Bang, pragat lagi. Oh, bagus tuh, bagus, bagus. Harus berangkat aja nih tuh. Ini, ani kenan rumahnya Adit nih, kamarnya ani kenan. An, mara kemu, Trak, sanawan nih, kamar daun-daun tuh, sanawan. Trak tuh. Aku udah nah. Nah, semua udah. Mana? Aduh, mana kabar orang aja Yuda tuh? Eh, iya tuh, yuk. Oh, temenin Adit tuh. Nih, takonin Adit nih. Eh, lalu, diam tuh. Eh, ini, ini, belum nih. Ini kan nih, ini, belum, belum. Jauh tuh bagus. Tahu, ayo, si mandrek itu, itu. Ya udah nih, ayo, ayo, ayo. Cucu, yuk, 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 yuk. Ayo, tutup nih, tutup nih. Ah, ini tutup, guys. Bagus. Tangan yuk, orangnya Wira yuk. Wira, Wira, Wira. Kenapa nih? Asliné Wira, asliné Wira tahu. Udah kan cek ini aja deh. Nah, kemarin gue yang kecelakaan. Gitu. Aku udah. Ayu. Sing ngomong sesuatu aja, Ayu. Apa, Bin? Adi dek pelih, ada masalah ugas nih. Ada nih sekan-sekan sayangnya Ayu jani. Ayu pasti ngidang, Dit. Ayu bakal kecewa jadi, apalagi Ayu nawang jani ku Adit itu dalang di balik penyakit Wira. Apa? Maksudnya? Aduh, kena hamba tuh berdiri. Cek di mémé nih. Halo, Mé. Ini hijau nih. Ini nih. Bawa ketara lagu ini, Mé. Yang kena nih, Mé. Nah, nah. Kena, Mé, nah. Nah, sini, Mé. Ngadat di sini. Wira Janardana. Wah, Adi! Iki mémé dong. Mé, Mé, Mé. Mé, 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 bangun, Mé. Mé, bangun, Mé, Mé. Mé. Turut berduka cita nah. Semoga yang murah dengan cinta. Ada sini ada. Lagi di Bali, Pak. Ada sini ada. Masih di Bali, Pak. Ada di banyak aja. Sampai. Sesuai di paling-paling, nyak pahlawan. Yang, nunas sampura banget. Dan misalnya yang, cak lain nyai. Nah, di masa hidup ini. Nunas sampura banget. Terutama buat Mira, jak Bagus, masih. Nah. Yang sing gede nak, kalau Ayu yang dipilih. Nah, sing kan masalah dulu tuh dong gitu nih. Nah, intiné, da saling pelihang, iraga da nak nyama, patut saling sayang, saling tresnain. Nah, terakhir untuk Geos. Jaya. Geos Jaya. Geos nih, Bos. Oke. Niki sedang proses. Wuhu, anjay. Mantap. Udah menjadi dah. Oke. Geos Jaya. Anjay. Semeton, oke. Kuning nih, Bos. Ya, take hari kedua sudah hampir berakhir. Dan ini para pemainnya. Hai guys, udah 2 hari tapi nggak di, udah 2 hari ikut syuting tapi tidak di-take-take video saya. Oh, kasihan sekali. Pak, saya 2 hari belum makan, Pak. Dan ini korbannya. Korban bencana alam. Take selanjutnya. Ya. Jadi gini ya. Kita lagi di mana ini? Kita lagi di rumahnya Nita. Oke. Niki. Rumahnya Eka. Oh, niki sira niki. Oh, sini. Situ. Sekarang hari ketiga. Wah, lenga. Hari ketiga ngetik video film pendek bahasa Bali. Saya nge-zoom. Jadi niki bersama Mister Tole, oke? Yoi. Ya.